Wel, yma yn radran Carcas ydw i ar y funud, a dwi wedi ffeindio cymydog i fi. Pris Morgan, bore da. Bore da. Ti'n ar rhaid? Iawn, da. Iawn, diolch yn fawr ti. Dwi'n dweud cymydog, ond ti'n ma'n rhinwedd y swydd efo cipac heddiw. No, heddiw. Mae hon yn ardal arbennig iawn, a mae hon yn ffenest siop wych, yn dydi? Mae'n ffenest siop wych, a mae yna amrywiaeth o Carcasses yma, ond mae'r safon yn dda iawn. Yn edrych fan hyn ar y bridiau cyfandirol, a'r Carcass yma yw'r un sydd wedi ennill ar un o'r safwy'n cael ei gynhyrchu yng Nghymru. Ie. Mae'n Carcass da iawn hefyd. Bred in Wales, mae'n fel ia. A Beltex di hwn, o'n Beltex? Ie, mae'n Carcass sgwar. Mae fe balans da dy fe rhwng y coesau'r sgwyddau, a mae'n gryf iawn trwy'r cefn hefyd. Felly dyna be mae beirniad yn chwilio amdano, achos mae'n amrywiaeth o ran hyd, wyt ti'n gweld jyst yn ychydig yma, does? Be sy'n neud y Carcass perffaith, de? Wel, credu mae tast o beirniad yn fewn dy fe hefyd, ond mae hwn yn Carcass sy'n sgwar. Wrth gwrs, fydd hwn yn rhoi dipyn o gig allan hefyd pan mae'n cael ei dorri lawr. Dyna, hwn yw'r gorau o ran y siap a hefyd faint o fraster sy'n arno hefyd. Ti'n eisiau gormod o fraster, siŵr? Na, mae eisiau digon. Mae hynny'n bwysig, a mae hynny'n helpu hefyd yn y blas wrth bod ni'n coginio hefyd. Mae eisiau cael yr cydbwysedd yna. Oes yna waniaeth yn y blasau o ran y bris, achos mae Beltex yma, maen nhw'n solid ac yn sgwer. Oes yna waniaeth o ran rhwng hynny a dydyn ni oen Cymraeg neu oen sbecol yn y mynyddoedd? Wel, mae'n dibynnu be wyt ti'n fagu fi'n credu. Ond swn i'n gweud bod amrywiaeth o ran oedran yr oen ynddo. So yr oen yn iau, mae dueddol o fod hyd yn oed yn fwy tender ynddo. A wedyn wrth gwrs wrth bod yr oen yn mynd yn hun, mae mwy o flas ynddo fe. Gryfach blas ar oen hun. Gryfach blas, oes, fel rheol ynddo. A dyn, oen dyma fo'r pencampwr, y prif pencampwr Beltex eto, mae hwn yn chwip o Carcass. Mae'n Carcass arbennig, hollol sgwar, yn ywedig yn y coesau ôl. A dyna beth mae rhywun yn edrych am mewn Carcass, bod yn edrych mewn hirsgwar mewn ffordd. A mae hwn yn enghraifft arbennig, yn gryf iawn trwy'r cefn a'r sgwyddau hefyd yn cydbwyso gyda'r coesau gan edrych yn Carcass ardderchog. Achos ti'n edrych ar y ddau, o ran mae hwn yn hirach Carcass, yn dydi? So ti'n feddwl bod yna fwy o gig ar hwnna, ond... Ie, mae'n gwestiwn diddorol. Mae hyn yn cael ei drafod yn aml iawn. Falle os oes Carcass yn ychydig yn hwy, os yna fwy o chops allan yno fe. Ond ar ddiwedd y dydd hwn yw'r Carcass gorau o ran y siap a faint o fraster sy'n yno fe. A fysa hwnna yn denu pris da iawn hefyd mewn marchnadu allforio er enghraifft. Be dwi'n meddwl fysa yn ocsiwn nes ymlaen, be wyt ti'n darogan fysa gwerth Carcass fel la? Mae'n anodd iawn. Mae'n dibynnu. Os oes yna ddau berson isa fe, wrth gwrs, i roed yn y ffenest siop, mae'n mynd i fod yn bris uchel iawn, swn i'n feddwl. Dau ffarmwr neu gigydd gwirion sy'n angen a gallaf fo fynd yn filoedd. Dim ond dau sy'n ei gynyddu pris, ynddo. Ie, de. Fris, diolch am y sgwrs. Croeso. Rhaid i nes ymlaen. Iawn.